Ortodoks hristiannarı danışêrlar Ayozlu Pantileymona dualarlan saalık için, ilaçlamak için hastaları, yardımcı olsun doktorlara hem dä hepsinä, kim o düşüner insannarın saalıkları için. Kliselerdä büün geçerlär paalı yortulu dualar, insannarsa şükür ederlär dualarlan Ayozlu Pantileymonu hem dä yalvarêrlar, aracı olsun İisus Hristoslan. Büük zeetçekän Pantileymon vardı kendi yaşamasında askerci, angısı izmet edärdi insannara, no ölä yazıp söleer onun yaşaması, açan bobası onun geçildi, o ondan sora uje verildi bütün yaşamasını, bütün canını Hristosa, то есть o oldu uje воин Христов, воин Божий oldu. Angısı insannara nasaat edärdi Hristosun adını, hem dä savaştı insannarı getirtmää Allaha, inansınnar deyni. Biz bileriz, ani ona deyni hepsi dua eder, ani o bizi ilaçlasın, o bizi alıştırsın. Onun dualarınnan, конечно же, ilaçlêêr kendi Allah. Но именно Pantileymon o oldu te o bir çırak Allaha deyni, hem insana deyni, ani onun adınnan biz kablederiz büün, естественно, saalık kendi güüdemizä deyni. Onuştan da büünkü gündä biz dua ederiz ona, ani Allah versin bizä deyni bir türlü bir kaavi inan, nicä o, hem dä korkmayalım Hristosun adından nasaat etmää, da biz dä var nicä ilaçlayalım ölä insannarı, если biz dä inancıyız, biz dä götürärsek kendi yaşamamızı полностью verärsek Allaha, biz dä olacez kär türlü, nicä oldu kendi Pantileymon kendi yaşamasında. Ayozlu Pantileymon yaşadı 3-cü, 4-cü asirdä Nikodemiya kasabasında. Kabledip doktor zanaatını, oldu anılmış diil sade kendi ustacılıınnan, ama cana yakın bir insan gibi. Kabledip hristiannıı, o başladı kendi yaşamasını izmet etmeklän insannara, ilaçlarkana insannarı diil sade mediţina uurunda bilgilärlän, ama duaların açık kuvedinnän. İnan için İisus Hristosa Ayozlu Pantileymonu çok zeetledilär. Hem isteerim kutlamaa hepsi hristiannarı, angısı, особенно te o adamnar, angısına taşıyêr bu büük ayoz zeetçekenin adını. Allah versin onnara saalık, versin onnara tölä bir kaavi inan, nicä vardı bu büük zeetçekän Pantileymondan. Hepsimiz biz bu yaşamakta yaşarkan, olêr ölä, ani saalıımızı bizim yufkalanêrız, ihtärlêêrız, kaybederiz saalıımızı, no bilmää lääzım, ani bizä deyni saalık verer Allah. Bizim prost eder bizim günahlarımızı Allah. Açan biz dua ederiz великому мученику Пантелеймону, neçin kendini o dua etsin bizim için Allahın önündä, te o Allahın prestolunun önündä, ani bizi prost etsin, da bizä versin saalık. No bizä deyni lääzım olsun pişmannık, bizä lääzım olsun kaavi inanık Allaha, da ozaman onun büük zeetçekän Pantileymonun dualarını biz dä kablederiz kendimizä saalık, güüdemizä, hem dä kurtuluş canımıza. Ayozlu Pantileymonun anması getirer hepsinin akıllarına zeetlerin kuvedi için, cana yakın insan için, hem dä yardım için yakın insana, paalılıklar için, angıları kalêrlar önemni herbir vakıtta. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.